Já, heyrðu, komið sæl bara og takk kærlega fyrir að koma að hlusta á mig. Ég semst heiti Sigurborg Eyjólfsdóttir og ég vinn hjá fyrirtæki sem heitir Medor og ég var hérna síðast fyrir hvað, einu og hálfa ári held ég síðan og þá var ég að vinna hjá fyrirtæki sem heitir Vistor. En ég samt að vinna ennþá hjá sama fyrirtækinu. Þannig að ég ætla bara semst að segja ykkur að örstutt frá sem Medor í rauninni bara orðið systur fyrirtæki við Vistor. Vistor bara sem sér bara lyfin og við erum með svona hjúkrunarvörur og lækningatæki og alls kyns svoleiðis. Þannig að það var svona ákveð að hafa okkur sér. Þetta samt sama fyrirtæki, það allt eins nema önnur símanúmer. Þannig að ég semst að vinna hjá Medor og eiginlega bara Vistor líka, sko. Þannig að það svona breytingin. Heyrðu, það sem að ég ætla að segja ykkur frá hinn í kvöld eru plötur sem við erum með frá Convatec og þetta sem sagt stóma fyrirtæki Convatec sem er með þessa plötur. Og þetta eru plötur sem þarf ekki að klippa. Og ég ætla nú svona mest megnis að tala þetta og sýna ykkur hvernig það virkar og leyfa ykkur að prufa svolítið. Og svo ef þið hafið ykkur spurningar þá getið bara komið tíminn inn á borðið og fengið að kíkja og prufa þetta svolítið betur. En svo í lokin ætla ég að segja ykkur frá tveimur öðrum nýjungum sem eru að koma og önnur bara eigum von á mjög fljótlega og hitt sem svona eiginlega svolítið bylting fyrir þá sem eru með ristilstóma, ef ykkur hér eru með ristilstóma, þá það bara heilmikið bylting fyrir þá og ég vona innilega að við komum svo því á núna á þessu ári. Og ég ætla að segja ykkur svolítið frá því þarna í lokin. En það sem ég ætla að tala eru þessar plötur sem þarf ekki að klippa. Og eins og þið vitið náttúrulega öll að það húðvandamál, eitt af þessum stóru vandamál sem margir eru að glíma við. Og það var gerð rannsókn í Danmörku þar sem voru 200 manna úrtak. Og af þeim sem sjáu hérna voru 45% af fólkinu með einhvers konar húðvandamál. Ekki öll náttúrulega tengd leka eða svoleiðis en það getur líka verið eitthvað sem þoldi ekki plöturnar. En 56% sögðu þið voru með leka frá stómanum eða sem sagt undir plötuna. Og 80% af þessum, og ef við tökum töluna þannig, 45% af 200, það svona ábyggilega hátt í 90 manns. Og ef við tökum af því 56%, þá eru að tala 40-50 manns sem eru með einhvers konar vandamál út frá leka undir hérna plötuna. Og þar að voru 80% af þessi sem voru greindi með svona vandamál, þeir leitu aldrei nýr aðstofar. Voru bara glíma við þetta sjálfur heima. Þannig að, ég veit ekki, hefur ekki að gera svona rannsókn hérna á Íslandi, vitið það? Það ekki það eitthvað? Hversu stór hlutald er hér? Já, hérna árið eða núna. Já, já. Það væri svolítið fróðilt að sjá hvort þetta væri mikill munur, sko. En ástæðan fyrir þessu er náttúrulega þetta, ástæðan fyrir að fyrir að leka niður er náttúrulega þetta að hér sjáðu þið plötuna og það er oft erfitt að fá plötuna til að ná alveg upp á stóma eins og er þarna hinum sem væri æskilegra og þannig að það náttúrulega fer lekur hérna niður og liggur hérna á húðinni þangað til að skipta um. Og þeir hjá Convatec, þeir náttúrulega skoðu þetta og náttúrulega þetta er vandamál og þeir náttúrulega lítu bara á það sem áskorun og hvað getum við gert? Og það sem þeir hérna voru líka svolítið að hugsa fólk þegar þeir eru að klippa. Og þó maður sé rosalega góður að klippa, þá náttúrulega lendur oft fyrir að það kemur einhver smá bútur sem alveg með yngri plötu á, þó allt annað sé mjög fínt. Og þá er líka til tilklifta plötu sem er tilbúin að búa að klippa. Og þær, sko, þær eru náttúrulega betra á mörgu leiti, en það samt getur myndast ef maður er ekki með þetta bara fullkomna laga stómanu sem að fæstir eru nú kannski með. Að þá getur líka komið sinni á þeim. Og það sem þeir í rauninni sko voru að skoða, hvað getum við gert? Við viljum kannski reyna að komast hjá því að fólk þurfa að klippa plötuna og stytt þennan tíma sem þarf í undirbúningin. Því að mjög margir eru að nota náttúrulega þið viti hérna þéttiringina og kremi til að hérna, pasta til þess að þétta í kring. Þannig að þeir eru svona að þetta tekur svolítið tíma og standi í þessu getum við ekki stytt þennan tíma og gert það þannig að þið þurfa ekki að vera að klippa. Það sé bara að móta plötuna og skellin á. Og þetta er það sem þeir vildu hafa í huga, semst að plata myndi passa betur, hún væri öruggari, komi veg fyrir leka undir plötuna og fækka skrefunum að setja plötuna á, semst að sleppa þessu millistigi að setja í kring. Og eins og þessar myndi sína hér, þá, eins og ég var að segja á það, þá er náttúrulega er engi meins stóma, það eru allskýs allavega í laginu. Og þannig að væru til umbúðir sem að í rauninni tækju á þessu margvíslegu stóma, líka þessu sem er ekki alveg hringla. Og þetta komið þeir upp með og þeir kallar þetta semst, moldable technology en ég kallar þetta bara mótanlega tækni, það semst þetta er þetta móta plötuna. Og platan er í raunni gerð úr þrem lögum. Hér neðst erum við með lag sem þarf náttúrulega festast vel, límast vel við. Svo erum við með lag hérna ofan á og það þarf að rauninni að sko geta mótast að stómanum. Og í öllum þessum plötunum sem við erum með, semst þetta efni hér sem í plötunum,
Þetta yfirleitt annaðhvort dúrahessif eða stómahessif. Það þessi gerðir sem eru af þessum efnum sem eru þessi hérna. Og ég ætla að sýna ykkur hérna dæmi. Hér sjáum við fjórar. Þetta allt mismunandi gerðir að svona efnum. Þannig að við getum verið með efni sem límist rosalega vel, en það sko, það dregur ekkert í sig vökva. Og ég veit hvort ég get sýnt ykkur hérna. Og þið sjá til dæmis eins og þetta hérna, að þetta dúraðessif. Ef ég toga þetta, sjá hvað gerist. Þetta mjög teygjanlegt efni. Og þetta efni hérna ofan á. Það geti nú aðeins leikið ykkur með þetta og pröfa þetta. Svo ef við tökum hitt, stómahessifið. Með hérna. Þá það allt öðru efni. Það sem gerist þegar ég, sjáðu hvað gerist, það bara slitnar þegar ég fer að toga það í sundur. Það vegna þess og þið sjáðu það svona festist betur. Þannig að þessi tvö efni sem þeir eru með, hann annars vegar með efni sem í efralaginu og það svona teygjanlegt og dregur í sig og sveigjanlegt svona, menn hitt, það svona, þetta límist betur, festist betur. Og þetta í rauninni skoðuðu þeir og hugsuðu, getum við ekki sett þetta í plötuna? Og þannig að efsta lagið á plötunni, það sem kemur við stómað, það svona tútnar út og dregur í sig vökvann sem kemur frá stómanum. Það sem neðst, það límist og festist betur. Og síðan bættuður við þetta í miðjuna, örlitlega svona þunnu lagi af filmu sem gerir það verkum að þegar að platan, maður rúllar plötunni upp, að þá rennur hún tilbaka aftur. Skiljið, þetta svona eins og rúllukrafi, það fyrir upp og niður. Skiljið þetta? Þið getið prófað þetta svo hjá mér. Þetta er raunin gerðið, þeir gerðu lag, svona þrygg lag og blönduðu saman bestu eiginleikunum úr þessum efnum sem eru hérna í þessum plötum. Og í rauninni gerðaverkum að platan, sko, þetta svolítið aftan því að platan veit hvað hún á að gera, en hún sko bregst við eftir stómanum. Eftir því sem stóma hérna, bólnar út, að þá hörfar hún tilbaka og ef stóma bregst saman, þá bregst hún játt að því. Og þetta svona eins og rúllukræði. Og það man, og hér sjáum við rauninni hvernig þetta bara eins og þetta Hér sjáum við þetta sem sagt þetta lag sem maður rúllar upp að stómanu og það sjá það hvergi neitt pláss á milli sem getur lekið í. Og það sem sagt treyfist bara með stómanu. Og hér sjáum við þessi hérna, mynd hérna, hún sýnir hvernig þetta lítur út þegar þið er búin að taka af stómanu. Og þið sjáum þetta svona bara eins og svona þykk, svona þétt rúllukræði kringum stómanu. Og hér sjáum við sko hvernig húðin, þeir eru nú örglega reyndar valið mjög góða mynd, ég alveg vissu það reyndar sko. Þannig að þið sjáum það hvergi neitt að sjá, þú veist, þetta hefur leið alveg þétt upp við hringin. Og hvernig gerum við þetta? Og ég, mér langar bara svolítið að leifa ykkur svolítið að leika ykkur svolítið með þetta. Og hérna, ef við bara dreifum þessu hérna. Er þetta ekki hérna? Sjá, þú getur bara tekið þessa hérna. Og það sem við gerum í rauninni og það eitt hérna trikk sem við sjáum, sko, það að brjóta upp á hotni ef fólk í vandræðum með opnis og umbúðir þá að brjóta upp á hotni, þá losna alltaf flipin svona hérna á endanum. Það svona eitt svona trikk fyrir þá sem við vilja hérna hérna. Og það sem þið rauninni gerir, eins og þið sjáðu myndin hérna, þið byrjuðu á að mæla stómað og hvar sem stómað að þá byrjuðu að mæla hérna í kring og svona sirka sjá hvað þið þurfið að rúlla mikið. Og þegar þið byrjar á því, þá bara setið þið fingurnar inn í og bara ítið svona tilbaka. Bara rúllið eins og bara svona. Já, einmitt, bara ákveðin bara, alveg bara fast sko. Já, þetta náttúrulega bara, þú ert með stóra plötu sko. Þannig að hérna, þú getur fengið 45 mm, það náttúrulega miklu minna. En þá bara rúllaru og nú ef þú ert komin að langt og svo kikið, ok, þetta allt í lagi. Og þegar þið búin að rúlla plötu, opin í rauninni nóga langt aftur, að þá getið snúið og þá svona plast hérna aftan á, takið það af, ég ætla nú ekki að gera þannig, svo setið þetta yfir stómað og rúllið tilbaka aftur að stómanum.
svona og bara rúlla svona ákveði bara með puttunum bara. Alveg svona. Já. Já, og svo þegar það komið vel yfir stóma þá rúllar þetta baka aftur. Að stóman, þú plussir það. Já, þannig að þið þurfum ekki að klippa hana. Hún bara, þú veist, fer eftir fingrunum. Þessar vörur eru náttúrulega bara hjá okkar sölu aðalum. Bara Eyrbergi, Lyf og Heilsum, hinn í Dómus og hérna Lyf í Lágmúla. Þannig að það alls er þar. Já, talaði bara við stelpuna þar, sko. Og sem sagt, þær látaði bara hafa símasort. Þú getur líka fengið símasort hjá mér hérna, það ekkert mál, sko. Og svo þegar þeir eru búnir að, sem sagt, að líma þetta á, og nú sem sagt, þeir eru búin að finna út að þetta passa vel, þá rúliði vel tilbaka og íti vel. Og það með allar þessar plötur, þá á mann svona aðeins að svona eiginlega bara knúsa hérna í miðjunni í svona 30 sekúndur. Halda við með el hérna í 30 sekúndur svona aðeins að íta á. Og þegar þeir eru búin að því, þá getið tekið í rauninni þennan hvíta plástur sem á, sem aftan á. Og það bara, þetta náttúrulega bara eins og þau gerir venjulega þegar þeir eru með plöturnar. Sko, fólk má náttúrulega gera hvernig sem hann vill, sko. Það er bara iljan, það nóg bara að gera það með svona, þið veitir, líkamshitanum, það alveg nóg. En það ekki ætlað sem hún sé hituð upp. Það ekki sem ég hef heyrt að banni það, en ég skal bara tekka á því, ég þorum nú ekki að fara með það, en ég hef ekki heyrt það sé neitt sem banni það, sko. En ég skal athuga það. Ég allan að veit einn mann sem að hann svona hitar allt aðeins á ofnunum hjá sér, bara meðan mjög lágt stiltan og það. Já, og það bara engin vandamál og gengur bara vel. Það bara allt í lagi. Þannig að maður verður líka kannski bara að prófa. Ha. Nei. Það nefnilega málið. Og þið sjáu hérna á myndinni, sjáu þið hvernig hann kemur. Hérna að sjá hvað stórt búin að rúlla upp, setur plötun á, svo rúlar það bara tilbaka aftur, eins og við vorum að gera. Rúlar bara tilbaka aftur svona. Já. Já, það náttúrulega lím líka, jú, það lím þetta, þá tekur bara þennan hérna af og þá ertu með þetta lím hér, sko. Og svo bara venjulegt hérna lím. En þetta líka samt með svona húðvænu lími. Þetta ekki svona gervilím í þessu. Og svo sem sagt, þá lítur platan út í rauninni bara svona þegar hún komin á og ef þið horfið á hérna, það hvergi autt svæði kringu plötuna. Og þið getur bara leikið ykkur, ef þið fara langt öðrum einn, þá bara ítið betur að. Þannig að það á ekki þurfa neins skæri þetta. Og það á ekki nota þið skæri með þetta. Og svo bara pokið settur á eins og venjulega. Þannig að þetta er náttúrulega sem ég vildi segja ykkur þetta. Ykkur spurninga frekar þetta? Já, endilega. Já, já. Ég var hjá þeim bara í morgun. Já. Talaði bara við þær Sigrúnu og Rönn og þær eru með það. Þannig að hérna bara endilega. Já. Og þær bara láta þið hafa eða út með lokaðapoka eða tæmalapoka og þú fari bara poka, plötu, bara þínu starf. Og það fá, sem sagt, fólk, þeir sem pröfu þetta, þeir fá svona töskur. Og hérna, þetta voða þægilt líka þegar mann að til dæmis að fara eitthvað í burt og svona. Þá getur maður sett verið með það sem maður þarf að hafa með sér í töskunum. Og í þessu eru þá sýnisorn og leiðbeininga líka. En þeir eiga að kenna ykkur á hvernig á nota þetta líka í apotekunum og upp í Eyrbergi. Þannig að taskan í rauninni lítið bara svona út og þið getur fengið svona tösku hjá mér náttúrulega. Og hér eru svona hólf til að setja í og þið getur hengt þetta upp með þeir eru ykkur starf í burt og svona. Þannig að þetta svona bara til gama svona. Já, endilega. Já. Nei. Ertu ekki að meina sem eru bæði með poka og plötu saman? Nei, það er ekki komið. Nei. Ég veit ekki hvort það sé væntalegt en þeir voru að koma núna fyrir að bara vera með þessi poka sem smelt á plötunar og svo semst voru að fá núna sem þetta líma á. Og það líka, þú veist, þegar fólk þar svona konvexplötur, það líka til. En mér finnst ekki þetta ótrúlegt að hitt komi, en ég þor samt ekki að lofa því að það sé á leiðinni, sko. Heyrðu einhverja fleiri spurningar þetta? Og hérna bara alltaf svona sýnum ykkur hvernig það þennst út og dregst saman. Heyrðu, þá ætla ég að segja ykkur frá hinu tveimur og það eiginlega meira svona, bara svona til að láta ykkur vita hvað að gerast. Af því að hérna áður fyrir var komandi ykkur rosalega framalega í að koma nýjungar. Svo hefur liðið svolítið tími núna hjá þeim þegar hafi ekki verið að koma neitt rosalega margt nýtt. En núna semst alveg þeir bara að koma með ansi marga skemmtilega hluti og þetta nú eitt sem var að segja ykkur. Og sjáu þetta.
Þetta hérna, þetta bara alltaf sýningur, ég svo sjá ég bara betur, sýningur, þetta einn hringur, þetta nú kannski ekki sem að skiptir ykkur svo miklu máli, en þetta fyrir þá sem að fara í aðgerð, að þið kannski munið mörg eftir að þegar var sett platan á, þá þurftu náttúrulega bara ít á ykkur, þvitið á magan og náttúrulega fólk með verki og svona, að nú komið svona hringur sem í rauninni settur ofan á plötuna áður nú límta á, bara upp á skurðstofu, hún sem settur hérna á, þá kemur svona upphækkun. Þannig að þegar það skipt daginn eftir, þá þarf ekki að setja, eða hvenær sem skipt, ég veit ekki hvað skipt oft, að hérna, þá þarf ekki að setja, sem sagt, þá þarf ekki að íta í hérna, heldur þá bara að klemmi maður svona, þú veist, þá í rauninni platan hans framar. Þá fer maður bara svona hringin hérna í kring, það þarf ekki að íta á kviðin. Þannig að þetta svona eitt nýtt. Og svo eitt. Eitthvað hérna með ristilstóma sem að, hérna, já, þá að koma nýjum kjáðum. Og það þetta hérna. Þetta eingöngu fyrir fólk sem með ristilstóma og þetta í rauninni algjör bylting, finnst mér, ég svolítið spennt að heyra hvað þið segir. Og þetta í rauninni, sem sagt, það engin póki. Og það sem gert, að þetta svona eins og cirka svona stórt, svona eins og hérna, og þið sjáðu það kannski hérna betur á næsti mynd hérna. Sjáðu, hérna þetta límt á. Og svona lítur þetta út. Hér undir bara venjuleg plata og þetta rauninni smelt á plötuna. Og það sem gerist með þetta að, sem sagt, að inn í þessu svona, hvað ég segna, filma sem leggst yfir stómað og lokar því. En hleypir loft í gegn. Og síðan póki inn í þessu. Og þetta má vera með í allt að 12 tíma. Og þá þarf maður að taka þetta af. Þannig að maður getur sett þetta á mótnana, farið vinnun eða hvað maður að gera, heimsóknir eða búðir eða hvað svo bara þegar maður kemur heim á kvöldin þá í rauninni opna maður þetta og losar hans frá og þá tæmist innihaldið í pokann og svo bara skiptir maður og setur venjulega poka við nóttina og svo aftur sama daginn eftir skiljið þetta en þetta þetta verður ekki fyrir alla þetta fyrir þá sem að og þetta krefst svona svolítið aðlögunar því að þú getur ekki bara sett þetta á verið með þetta í 12 tíma Vist, fólk þarf að fara í gegnum svona prógram, fyrst ertu með þetta í ákveðin langan tíma og svo lengir hann og lengir hann, þangað til þú getur verið með þetta í alltaf 12 tíma. Þannig að þetta tekur smá prósess að venjast þessu. Og þetta í rauninni, núna í notkun í Hollandi og ég tók hérna nokkra bæklinga, ástæðan fyrir tók þá myndirnar. Það þeir eru nefnilega hollensku, þannig skulle ekki fara að reyna að lesa á. Þannig að það bara myndirnar til að þið sjáu svona hvernig það lítur út. Og sem sagt, þetta komið í Hollandi, þetta komið í Tjekklandi og Bretland að fara að staða með þetta. Danmörk og Finnland eru líka að fara að staða með þetta, þeir ekki reyndar alveg komið slátt á Bretland og maður svona gæla við að við fáum að fljóta með Danmörku þegar það kemur. Það oft sem að við fáum að vera með þeim. Þannig að ég vona að þetta koma á þessu ári en ég þori samt ekki alveg að lofa því. Þannig að þetta mjög spennandi. En mér langar að sýna ykkur hérna bara smá vídeo af þessu, sjáum hvort það virkar. Þannig að sjáum svona aðeins betur hvernig það lítur út. Þetta eiginlega meira svona bara til gamans fyrir ykkur. Og þetta á hollensku ef þið heyrið eitthvað. Og ég ætla bara svona aðeins að sýna ykkur. Og svona lítur þetta út svona í hérna, hylki sjálft. Þetta pínu lítið hægt, þannig að þið eru bara fyrir þólum. Og svona að sýna hérna bara venjuleg plata. Það reyndar ekki alveg, þetta eru plötur sem eru sérstaklega hannað fyrir þetta, en það samt það eru nákvæmlega, það samt þetta lúk á þeim alveg eins og á þessum, sko. Þannig að hérna, svona sýnum hún hvernig hún situr á, og sjáu hérna hvernig hún, hérna, situr plötun á. Í rauninu þetta nákvæmlega það sem maður þarf að gera. Sjáu, nutta vel hann í kring, svo tekur hún hvítaplásturinn af, og svo gefur þessu svolítið góðan tíma að nutta í kring upp stóma sjálft að fá góða þéttingu í kring. Þetta í rauninni svona á maður að gera þetta og maður á að strjúka því 30 sekúndur þá fær maður góða festingu. Og þetta á við í rauninni um alla plötur sko. Allir sem eru að nota
einhvers konar svona efni, það maður á að nota, hvort sem dúra, hérna, hvað heitir að, hérna, hælsærisplásturinn hérna dúotar, þú veist, maður á líka að gera það við hann, því það sama efni þetta. Þannig hún bara að opna og sína hvernig þetta lítur út og þessi blái hringur raunin það sem heldur pokanum á sínu stað. Og svo hér í kring það sem að festi við hérna. Þannig hún að sína þetta hringurinn sem pokan inni og síðan það sem festist við plötuna sína hún það líka. Og þið sjáu hérna inni, þetta raunin það sem leggst yfir stóma. Það kemur svolítið góð mynda í hvernig það að gera það. Og það svona hérna, má gera tvo vegu, annars vera að íta bara svona eða bara nota lófar og íta svoleiðis. Já, þetta í rauninni loka bara yfir daginn. Þannig að það engin póki eða neitt sko fyrir bara þú kemur heim. Hérna sýnir nú bara þegar hvernig hún situr ná á með lófanum. Og reynslan af þessu, það sem að ég hef heyrt sko hérna í Hollandi, mjög góð. Fólk mjög ánægt með þetta. En þeir fara rosalega rólega í þetta, þeir vilja ekki fá eitthvað svona bakslag. Þannig að þeir vilja ekki frekar gera því rólegheitunum. Sko, ég held að sé bara þannig að sko, ætla að sjá hvort þú þolir það líka. Ég syns bara þolir að vera með þetta á, sko. En ég fæ betri upplýsingar um þetta. Þetta bara fyrstu upplýsingar sem ég búin að fá. Þannig ég ætla ekki að ljúga neina að þér. En það kemur betri haust frá því. En þeir allan að segja að það þurfi að vera svona aðlögun að þessu, sko. Og hérna sjáum við, sko, hérna verið að sýna í rauninni hvernig, sjáum við hvernig hérna leggst þetta alveg yfir þessi himna sem inn í þessu. Hún leggst alveg yfir stómað, þannig að það kemst ekkit út. En aftur á móti loft og þess áttar, þetta fyrir loftið, það kemst alveg út. Vistu, ég bara eins og ég segi það, við fengum bara örstu þetta svona, bara, já, bara fyrir reislutum, engungu. Því miður þá, hérna, og hérna hún að sína í rauninni hvernig ég þegar það takið af á kvöldin eða hvenær sem fólk vill taka það af. Og þá sjáu, þá kemur pókin í ljósana inni og þá rauninni tæmist í hann. Og hann sko svona aðeins lengri líka, sko, veist, þetta bara sína smá búta af þessu. Og þú mátt vera með þetta alveg upp í 12 tíma og en svo náttúrulega ég meina kannski vill fólk taka þetta bara að sér um leið og kemur heim og setja bara venjulega poka þannig að en það heimild fyrir alveg upp í 12 tíma. Og svo tekur maður bara af og setur það poka yfir nóttina sko. Þannig að mér langar bara svona að leið ykkur að sjá þetta þannig að ef einhver sem eru með ristlistóma að þá þetta semst í farveginu. Og þá í rauninni sko Og þetta svona líka aðeins bara til að sýna að það margt að koma hjá þeim sem svona spennandi, sko. Þannig að meira var það ekki. Þannig að ég þakka ykkur bara kærlega fyrir að hlusta á mig. Og ef að